Agus fáilte go chéin an sugarí Páirc a Chrócaigh gur an Cluiche Ceannais Chorn Joe McDonagh leis an Iarmhí agus Cluiche le chéile. Tá anna lá amána osar goir amach an sug an áras. As slú bia a tachchan fear ní bháin ar an Cluicheach an Cluiche níos déanaí tróna gan áras. Sí Aoife ó canar háilm sa bhas go Tráchtaireacht. Aoife ha fáilte rót. Gur míle maithagad Cuán. Stocha Aoife an dá ar an sa Cluiche agus ní bhíon Cluiche dair le gach Cluiche a bhuachant go dtí sa an Iarmhí rábhua. Heildar Calmáins cóscóir, níos gan áras an Cluiche san héna fédó, Cluiche agus Iarmhí roinn seachnaí hain, an féidir faci léibhisteach sa Cluiche áirithe san. Ní dóid am gur féidir Cuán os rud gur ág Eddie Brennan seachtar príomhimróir ar an líon ar an lá sin ina measc Uair mar Cavanagh Paddy Purcell Ryan Mullaney na hanam nach an móra a nóg gach éon duine. So agus nílach beidir ahrúháin nó ar fearn an Iarmhí, so ní dóid am go raibh an Cluiche Ceannais geistiniu agus beidir go gurn sin an buntáiste ar taobh Eddie Brennan agus ar lí sinniu. A cainte na fáinne mar se beag raircin in is héin ar na fáin sa snóid le furin Chrócaigh agus furin an Iarmhí. Tá cnáil drom a láidir go le Ceannais Tabhairt agus clár san na gibir sé captain na fáin. Agus taobh siúd Paul Grever íar mar caiide le furin na Iarmhí chomáile sin agus sé clabhan na lá na parc be siad suúid le níos móigh siúd pointe a gcuine curaí. Níos chun tosaigh ha Joey Ball go má hena cargadí ach an príomh scorálaí ná cilíonn dáil a gibir héine le dó a dahad na míon nach be sé lurug cabhair ón taobhiste go háirithe ó Dara Clinton scráil ach buinte agus Robbie Greville bhfuil mahabhata Beidh a aimsiú. An Cluiche san agus fearn Eddie Brennan. Chábhílas chuig go bouta déarnach dóibh san a bheith ansa enda rálam go massa bhaide ach beag Ryan Mullaney gibir sé súil géireach mad ar cilíonn dáil. Agus iver an captain na fáinne Paddy Purcell trí héan aimsí ge siúd sa chorn Joe McDonagh go dtí sa mar Cavanagh iver a héine ag príomh scorálaí Cluiche le 8 pointe déag agus taobhiste 4 déag aimsí ag Dunphy, Uair agus Rosking go dtí sa. Agus tócha Tommy Doyle liver 3 in Iarmhí socha animróir seo. Animróir agus darlánach chud sanola timppel na tíre is é beidir ceann na Lancolí is fearr tá gimmar demáíocht faoi láthair. Tá sé ionintach láidir san éir agus fiútá ceisdown faoi beirt bheith curtha sa lína lántasach eaglí sé nuachna an sellh cumádúig, so tá ag súil go mór leis an idir é féin agus Uair eiscint aniu chomá. As gan áras na Cumáin slátain if anna tionach ar ag an Beidh as san tú anna hóca le Enderowland. Se taihí is móga agus a ceann a rís na cúbairí is fearr sa tír gachsciil farfa ach go hára an pucamach ionintach fada láidir crín agus bei sé sin antáhachtach an uair an Chrócaigh nuas ar sin tógann sé na pucan na séró fada amach agus tá ceiricín feite go dtí seo sa chomórta seo, so beag tionach ar mór ar an gluithe nuachach gan áras. Gan áras beagar lí súil géireach mad ar an fearsa leúpla cilíonn dáil. Se an scóraí is Sergio go mórtas Joseph McDonagh go dtí seo agus in anna bhirm faoi láthair irig an spás leis go mór spruc mór a Ryan Mullaney nu smaachta cumad ar gan dát. Agus san ar an bheilin san Líis an príomhnéascar hacha siúd ná an iver cairdeag sa Charles Dwyer. Se a fearras bailna cil gachuil agus éon faoin ag feiteige ag tríclathe imar antapig an luas for andan séir imar le cearnóige agus ag beidir nach méid an sír se céine ag heniuú nóirtá sé marcáil mar Tommy Dwyer. Agus anna lá seo mar bhí marrád an dá éar agus an fearsa Joe Quaid tá dinta go maigh le cíldáras anna bhí an tréis bheith an Iarmhí. Se agus tá sé tréis an fearna fáilsáis 60 sucrathe tá muína tá sé ráte ag muintear ar bhí go bhfuil an fearn níos fearm lína ná mar raibh sé riamh agus tána imróí ag immart níos fearr ná riamh, so tá an sais imachtaí agus éachtaí buinteach ag Joe Quaid agus ní bheith sé aon peocht de friúlaniu. Is gáhíle sa cuaig an bouta deachrah amánathe Líis an so Bearc Chrócaigh an fearsa Anna haí ag bheith gimmar Bearc Chrócaigh Eddie Brennan. Anna haí agus chuir sé an buín sin is teach na himróí cafarrá go rinne sé écht am lína is sa srá agus tá panel ionintach farbarthe ag go dtí seo a bhí sé ancliste an lád ar nach gcuine an Iarmhí agus just ceap me mthm se go bhfuil just cúpla puinte níos smó feite ó Eddie Brennan ón bhirn seo agus beidir go méid an buaicphointí. Is me fear man nótaí fe féin dá ar an sa taisteach. Tá siad maithálta de scoráil in Iarmhí sé 8-2, Líis 2 agus 8-5 puinte ach a sé bháid is 8-3 puinte géit ag an Líis 2-7-8 ag an Iarmhí. Mar se ceochad an dair an sa fear a cosint.
Yeah, well, it's dócha, go leabharíonn na statisticí sin agus, is statistic ionach sin ó thaobh an Iarmhí. Agus má éiceann tú ar na fearrtá có, like Tommy Doyle, Angus Clark, is féidir le Angus Clark áit ar éonmhar timpeall le tíre na grevels gach aine, so, ní géalthaigh siad mór an, tá ceistán faoin spás, mar ar an gach aine, tá níos mó spáis seo I barc an Crocaigh ná aon áit eile agus tá siad a friúil agus deige ná ar an séad an tosaí, so be sé an simúil féchantar. Chail an Iarmhí is dócha an Chorn Joe McDonagh bhíonn caite ach Cluiche chábhíle scuig bhíidir an tainte caite chun socha aithne chur ar an áid. An dóile go gabhróid an taithí san leis an Iarmhí inniu. Ar cuiú an se, like, na chuirse is teach nó amach, beidir nach méid an méid sin nervhí seach é sin ráta, like, bíonn tú cóáis sucrathe agus bíonn tú ag díú comór ar do cluithe hain, ní chuir sé is teachart, deige ná, like, ar an Park an Crocaigh de níos mód an na tosathe mar dúirt mé hena, is ionintach an áte chun immartá aimseir go hiintach, tá annachhuid spáise agus, iarthaigh sé sin de annachhuid imróí óg an seohanniu. Anna lá sé seir fad an dá ar nach so seán réitúirtó na colm canning ó Anthony Hain síana mo láthar na huiachtaí breanaíocha báistí ag titim idir deire an clé míúir agus sulla tháinig an dá ar an amachchan sa. Aoife, de mechar geallachar ar an gluthasa, ceochad an dá ar an meása do le? Tuis go bhfuil an méid sin tosathe tá ag immert go maith agus gur féidir le annachhuid tosathe ó Laois a scór aimsiú tá dul le Laois ach beidir le faoin san ógó nó trí nó mar sin. Anna bh nósaigh an aimsiú mar seags mar bhí Aoife rástócha Laois san Aaron Dunphy giver de hena cúig scoráil ag siú 2 pointig Stephen Mara giver 2 hena 2 ag Willie Dunphy giver 3 2 Charles Royce hena sé grasking mar ceartta fada go Aoife Tá scoráiltha annachchain dearchacha. Tá agus ar an taobh eile tá siad ag bra annachhuid ar Cillian Doyle mar dúirt tú ribh seo gá chuúlín agus dahad nó puinte nó mar sin feite aige. So má éiríonn le Laois smaachta gur Cillian beidir go bhfuil triblá down agus beag dúlgus i bhfad níos mór ar na himróí eile an tosa den Iarmhí. Se úlach mór Cillian Doyle, Tá chud na scóra tá aimsige dochreitear fad 6 pointe dé gine éantram, héine gine curí agus héana 2 gine bhaile. Ar fad. Ar fad agus nar bhí mar féchant ar YouTube ar na seachtainna hiicim conas gur féidir leis an líra de chorthar an trasna ríis eile tá sé ionintach an féchant ar agus gachrathar anú. Ar fad mar se Hamidólah inis. Chloig canis Chorn Joe McDonagh ní roid caisteach ag colm canning. sé seo captain na fáinna parcel, búisteach das tappaigh ag siúd nach an Beidh Conor Lynch. Feheh agus ar taobh chlé, búilte amach aige, smachtathe go das. Ag Angus Clark a fan ó bhrú ar fad ag Ross King ar siúd. An áras Eddie Brennan an bhainisteoir bheith sé hain. Cluiche mi féimín about ó Brian Cody an brú go gád an tosa chur ar cúlthe hanna féin cí mit tosa Luise chur brú ar cúlthe an Iarmhí ach sé seo Dara Clinton tá scuilte siarthaige agus deisne sé Robbie Gravel Robbie tá san seir deibh chlé daine ó ratharnaí seisiir ó chuman ratharnaí gimmertach a sin mithe ar dheis is ar fóríl. Tá an Iarmhí ag úsáid an líra go deasan sin ag bog amach sa spáis agus ag cursúas a lámh chun an seileamh áil. Luis gur tappaigh sé bog amach as an módíireach an úsáid go siúd bert fá go taobh stúig. Meilehhaide go siúd, daine go na Ross King, búilte ríist ag clár, captain na fáinne, agus búilte fada ba imráir sa bhreis, ba imar tír ag an Iarmhí mar se beag fear breise sna cúil ag Luis. Agus ní chéad plug sleasa go inis. Agus mar bhí mar rá ribh nílach bert sa lína lántasach ag Laois faoi láthair. Tá trúirí actually. Agus sé Angus Clark an fear tá saoir ag an Iarmhí sin fáil go an slitar feice fiú aige go dísa. Jo sé ríistí, slitar aige agus bhfuilte go deas a chuoine. Bhí roid deas an tosa a na chosint ar fad. Bhí mór na Laoise sé sin lí clír. Lí go maith. Sin chéad rarcan de Cillian Doyle. Beidh leis debuinte scráil go na Laois nuair a bhfuil ar reinseach níohin. Búilte go deas bhí crín Harris dras ná agus túsúnta leis an gluthe Cillian Doyle. Well, bhí is tír chun arátá sé chun tuairt faoi scór agus ní féidir leis bheith aon fiocht níos crinne ná an ceann sin agus an céad píos a sciil feice going ó Cillian Doyle.
agus bhí mar caint bheith cunsca go mbeadh Cluiche súil ar chunsa stoppa Decker súil go mbeadh ar ná sé ar thuairt fé an buc sleasa anna chridir fad ó Ross King a roiis deile tusa Cluiche ag obair go díon agus Ilín Géir nó Charles Dwyer ní raibh sé sucr sa tuairt fé níireach. No, agus sin búirt amháin a bhí ag líise go dtí seo go bhfuil annach chud ceann curthair forthaí sa Chorn Joe McDonagh agus tásúla gom nach tharlóg sé sin inniu. Rowland amach fada. Náirde le Ryan Mullaney. Se búteag Purcell bhfuil. Lábháin ar an gomán, pasáilta amach go deas aige dro John Lennon. Agus a rís slítar búte smachta go deas. Rís Angus Clark an obair the captain near Iarmhí a dain séir fósáin. Ross King buitir disir Beidh chaos! Beidh is an anga. Cadé mar Beidh ó Ross King. Beidh ionintach ar fad agus nílach Ross King ag ireiste gimmert le cúpla bhí inis ní rimar sé sa shrá a cúig Eddie Brennan ar a thóir agus fecinn tú an sin céim fá. Fecinn go dtír ar fad agus Beidh úntacha anna dhearcha tríise ag Ross King ó thosaigh an cluiche ag obair go díon agus ní sé chá scóúntaach fecinn puc sleasa ó Doyle agus Beidh ó Ross King bhfuil puinte leimse agus tá sé sin clavan puinte go níce raibh puinte go na Laois inis. Sa curtha go díal thar sé drasnán agus sé sin díreach an freigra bhí a tastáil ó Iarmhí agus buite go deas a roiis deile Laois ag buaile an slittersteach ó Patrick's gur féile. Sé seo Willie Dunphy an na bhrú a chuir ag Gary Greville ar siúd, dinta go maithe Greville an na bhlocáil agus anna chaibhlann idir an dáir an godísa. Se agus cafarrá go bhéacinn Ross King go maith beidir go raibh séirpuc tiltte aige an sin ní lisa gom. Agus sé seo Liam Varley, Liam a lorg den éigen de gongrair. Buite, sus na páirc aige. Lábháin ar an gomán na Cillian Doyle, sé slittar amachú. Blanta sus na páirc aige deas, ag Purcell. Steach sa spás Ross inis idir Dunphy agus Paul Greville. Dunphy a bhuaig an Ross ná dinta go deas ag Mark Kavanagh an taobh deas. Cosíoch úntaach ar fad ó Kavanagh. Se puinte den céad go fáite ag Mark agus is é sin an duine thógan na pucan na séire cum agus na pucan na sleasa, so mar sin fear an na chrínig an out. Ráfuinte le hen Doyle smachta go deas aige bhí rá lábhar an cumán aige an bautasach builte an na taobh deas agus puinte leimse ag donú mid amach an áirde staire. Ácáin úsáid again. Sin rud a bhí sa caint faoi an sin Cuán le tógann sé na pucan na sin ó Ilan an na chéir ó fad amach agus ní creid fá cé cócrína satá sé. Cum an bheith ar an buinte ó nach goil mine an ár suí nach uaireanta Línte Harrison Ghuaile a cum a bhathir sin an puinte bronta. Agus ní aici tú coolí níos fear ná sin sa chéad le cafarrá Cuán. Ráfuinte Cillian Doyle mar se builte fada tiite seo mell ó bhaide ní chásta dar Egerton bheith na bhúiseach gus thá se amach leis bhíon an táiste an immer tuig an réiteoir seachfuin Cormac Boyle agus ní raibh an táiste Sheerlin agus spéisiúil nach bhfuil Aoife an codasnacht idir an dáir an Laois a búil an slittar chó tapas gur féile ó isteach í an lína lántasach. Se agus é choré is amach go dtí na cuaine agus amach go dtí an spás is tócha chun Tommy Doyle a heachanta tócha. Cynnig mar an sin gur chur Enda Rowland an líróid híos go dtí an cearnóg an sin, so tá ceapan bhfuil an gcuig ceirú leis faoi láthair. Builte go deas ag Robbie Greville a Farrell Laois bhí fnach Purcell. Paddy Purcell tá sló go bra fad aige agus titanse leis Kavanagh a roiis de eile fioch ar sin ó Kavanagh ráid a fáir ar sin. Ionintach ar fad an citóg ar ríis crín ar ríis bhí sé lár park an ceann sin second a go ceann suas agus th trasna.
bPáirc Cavanagh Roistel and Slí lig séir gur sé meachtar chlé diimiise dheis. Doyle Trasna Egerton. Ní se le Cillian Doyle Roistelle. Lappa má Ceannais ag Pádraig Delaney. Trua Tommy Doyle ha tacht amach ó Iarmhí. Mór Dúilte. Sus go Doyle dúir se fé a shríú faointe si sin mithe dheis seáfach. Sin ché ceann mithe muige. Mia a cafarráig an buinte seo Cuán go bhfuil an na buntáiste lína lechúlaí líise faoi láthair. Cavanagh tríú faointe as a chéile a baidim si sin chlé in an faointe bronta. An dá ihar a haine Cillian Doyle in Ganzi in Iarmhí agus Mark Cavanagh Luis an haspánt son vertica. Trí faointe ag Mark Cavanagh tríchi nas a chéile. As a roist John Lennon agus Leroy Das in jab an escad in tosaí. Charles Dwyer lur gachéad pointe tróna a bha sé sin trí sleanúir lé. Se go rís chunicamar leidracht an lína lechúlaí do líise, tá si dí ganas go háirthan sin ar na pucanna amachcha. Dimíidir a dróláir na parc an báltach a roisteile buaite gimór Luis agus sé sin Ryan Mullaney agus ní bin an buile is fearr da. Agus bhí ras King ag gléachar an uair sin ceann oíche le chuirteach. Agus an féin smach treis go maith na lechúil go dtí nach chuile ó Luis ha treis gachlí roiid a bhuaileisteach ag na tosathe an báltasan diimiise ar háir a faointe hain. Se beidir gur go méocht sin níos fearr ceann oíche le chuirteach. A roisteile mar ha lúta go dtí fan lína lechúil Luis duine go maith féin buc amach. Se tá, ní dóilm go bhfuil líróid a bháin fáilte an lína lán tasach don Iarmhí, so begur thu rud ag an difriúil cúgsí go dtí an taobh eile an sin leis an puc amach, so beidir go neighbours se tá puc séir feite cos so beidir téile sin an céadú eile go maith. Agus Cillian Doyle ha tacht amach na seo hógant. Cillian mar bhí sará de buint gon an lí 16 de gon éintrum héna hain de gon curí héna dóide gon í bháile le héad do scoráil is hanna féin tróna a rá faoin taimsige agus bhícha seo a slí Brian McGarren Chomán, Brian Garrett. Bhuailte an na taobh lé, bhfuil an brathbáil amach do máir de trící nó Mark Cavanagh, trící nó Cillian Doyle. Puc amach tóca go tapig agus Luis ha deabhartha agus goidethe godas na Joey Boyle. Farrell O'Raharney. Bpáirc eile gona seo fíocha seo thóiste go gleoirtaí sin. Gus is tóca go bhfuil Mark Cavanagh chun tuairt faoi scór chomá tá sé lána nán é churthairn trasnán. Tá fuair sé puc sleasa gine í bháile. Lágus cuailte 1-10 de faointí ach díreach ar chlé. An táilinn so Aoife go dtí san beirt ifir a hain de Cavanagh agus Doyle anna haspántas ó. Anna haspántas agus anna teanna chur acu. Agus gan Cillian Doyle chuna bheith macáint ar lína letasach, níl mór an eile feite ag an Iarmhí go dtí seo. Dinta go má an báltasan ó Joey Boyle, le Cillian Doyle a tuairt fé, seo chuin Cormac Boyle. Cormac, trasna Cillian Doyle agus Gas na lí sé bheith cuamach ní féidir an éirt san spás a thuairt a Doyle agus cén sort scóirí sin. Just do chréite, tá an fearr sin just arás. Agus mar bhí rá Luis hittidir an na golan san agus tá sé géalú beagání roiis go déirthing, tá sé is spás annach chud den am aimsin na cúlíní sin. Ceiricín de faointe aimse Cillian Doyle. Agus dúcha gur go dóite a san agus binis Angus Clark tuair fin na faointe hénig na hair chlé. Nis Luis which is amach tapig a ríist. Imróí in Iarmhí a marcáil an spás and an bheith marcáil an fearr. Agus thóbh an airiglo tuc amach an ghuidir an chéad iarach, dinta go maith Purcell a sé faoi bhrú an son ó John Gilligan. Dinta go maith ag an ifir a sé Ryan Mullaney pasáilt amach. Seo chuin Jack Kelly, bhí go mar na parc is i chéad dá cluthe na gcuine í bháiles na éintrim.
Stachalog an Bhaidóra. Sé seo Lynch. Mach Gary Greville. Fiocharíis an obair ó thosaí. Luise sin. Willie Dunphy agus Goile. Dleachach nuaid leachach nach an pucks airbunta. Tá sé ag nuair chuir sé isteach ná amach Gary Greville ach rinne sé go maith. Agus stocha nar chéan an réitor an Ilan san ag ardach deire cha sé an pucks airbunta. Chluthe tainebach go dísa. Ionach tainebach a forrág. Tá trúrna donna Grevilles ar an bhirn seo Gary, Paul agus Robbie agus is cúpla iad Gary agus Robbie. So, iarach cluine tá I gceisteniu. Seo chuin Cillian Doyle a ríist. Agus stocha bhafa datha sé tuairt fé an na lehénig. Mach Lender Roland. Wappa an Nordic Stephen Marr. Agus bhfuil puinte eile aimse Kavanagh. Se agus annach asú leis an puinte dearnach, díreach an book amach, fóg sé an brise agus tharntras ná. Agus seo fear ná scoráil a gona cirí ná Iarmhí. Tá spántas do chreite haspáint le ggé sa chloig go dísa, as sé buite ríiste ag Luis, is decrachtaí ag an Iarmhí ón na book amach hénig is léir. Tá overbhad dint na Baltson ag Joey Boyle, agus pucks buit is an táile ach cínta begar ó daon cín leis an book amach. Se, rinne bhí rath éigean na conúir chuirse go dtí an taobh eile, beidir ceann éigean íseal, trí le bhaint as ceann íseal nó fiú ceann gard. Nach rud éigean difriúla dhéanamh ag an buinte seo. Agus beag an farsa sás do róthain le cata feice go dtí sa Eddie Brennan. Tá agus mar dúirt mé hena tá anjob déanta go bhí cúpla spruc leithe amach ag tús na bliana, gan a bheith díálathe tá siad fós a roiinna hain, tá spántas máthúirt sa Joe McDonagh, tá sé sin aimse có agus an carna nniu beidir chuma. Cillian Doyle ar cóide chuigú faointe. Chuig faointe Cillian Doyle mar seag sé cín de faointí ag an Iarmhí. Tá spáin sé cé go tábhacht agus atá an duine a thógan na pucan na séire. Buite Godasan somehow ag Aaron Dunphy. A Kavanagh sé a ríist ach ní siad a tuairt ní roiid de Kavanagh báltasa. Níor bheith an gá leis mar John Lennon agus puinteim siige. Se agus is even le an stíl atá an úsáid ag Cluiche, like fear ómáíocht tradiisiúnta, is féidir lo éon stíle immert ceann fada ceann gear. Íste le Paddy Purcell lurga a sé buite ag Liam Barley. Trasna Cillian Doyle a sé fhí brú cahar mór hímplar dinta go deasar fadaige. Agus ní léon pucks bronta cé go bhfuair sé trascailteach sa chlogad agus nadidir chunas nach bhaca an réitóra. Ní bheith mai lí seo ach sléir go bhfuair sé buile. Agus ní éach Joey Boyle an stéitar amachú beag rair ceile na seo Aoife agus cínta san bhfuair sé buile. Tá úna orm nach fuair sé rud éigean éon uair well an lábhan sin fuair sé buile sa cligan an sin agus tá úna orm mar éon sais brú ar an cligan agus fighter puc séir. Bhí ceann aige, ceapan greibh sé tilteach chuna bheith macánta. Cínta san táil mar lís ná brunach carta buíar beidir. Se. A bhín réitóir méidir ó nimmert. Bhí sé, yeah. Agus mar chnochn bhí cahar mór hímpel ar Cillian Doyle an Baltson agus le buile láidir a thuirta tá stóighuig é bhfuilú cínta agus sé sin Stephen Marr iirecht eile curtha ar forí le siúd. Sin an céadú a chunig mar Stephen Picky mar aniu fuair sé faointe an lá dearnach trí cín ón immert, so is tócha go bhfuil níos mó cumas aige agus beidir go bheic mí é níos mó as seo amach. Tá an inch meach fada ní sé buite Grabby Greville. Ní sé buite go siúd a chaise buite Cormac Boyle, Cormac nach trasna ga agus Clark, Carrai Clark le. A sé tuairt féna faointe hénig ach an dit sé mé a bhaide ní dhénig faointe all in ar fád ó Clark. Se sin an dara trí le bhain sé as agus fuair sé an ceann sin. Ní léine á bhargáil faoi láthair tá sé siad ag titime amach agus
How far the fresh here ag an Iarmhí sin buaite Nash is bPáirc is like nach gobar bubble Nigeria sin Aaron Dunphy and nachhéad pointe Tróna. Se agus dóg bhfuil se sin cleachta acu an tuk amach fada, bheithir an riise agus díreach ar an trasna. Seach pointe le héna sé agus sé sin Charles Dwyer agus ní don meid Dwyer ó hásta sé ag níte tríis. Sitar a bhúil gar go dtí sin an tarníireacht nach ar curtha ar sé trasná aige. I mar scuite ó Iarmhí. Dúnta go deas ag Paddy Purcell. So ríiste le buaite sus go deas ag níor ag le marí ach machtú ar an chéadíire. Ag ghíire ealú. Seo chuin Dunphy pointe ó chéanamh. Fós amach a deis ar bhaid ag Dunphy matar bhór báid! Gradíon ar Flatharta ag Aaron Dunphy. Se agus rinne pici mar an obair crua, fuair sé an sellh agus thug sé pas ionach amach. Dá Joey Boyle agus mar conic mar hena féin. Tá Joey Boyle lán in ann a scór féin a thógáil. Agus go díal ar fad ó Luis mar bhí ag an banisteoir héananig há dúils na baidí go dóíag baid a scoráil de sa ceirech le Chorn Joe McDonagh riimiis inniuh chur gháceann eile leis sin inniuh agus go dtí sa Aoife sé sin in difriocht idir an daireann. Se agus tá siad ag fáil níos mó ratha taobhastigh sa lína lántasach agus tá siad ag dul ar an únsaí níl sé sin feice a going ón Iarmhí go dtí seo. Se an mó díreach is Aaron Dunphy héan aimsige i nach ar nómad a chéile agus céigúil nimrá sa breis hir ag an Iarmhí Beidh gur chásta de Clár cúpla céim sa breis hir a thógant mar an nómad go de barna seo chuin Clár Dargus Point I'm sure the Heinig. Well, no, the hen. I should put take Joey Boyle. I'm actually Robbie Gravel. Robbie. I'm a cruel call. Didn't there shoot like Purcell. And then McDurford Luish. Joey Boyle. Skill in the soccer on the side again. I should pick us like Purcell. Lecker from Paloon. Like Liam Varley. Agus a cuma no massa Luish a lot on the hure. Tá agus chuna bheith féráilta de Angus Clark rinne sé gacha le iireacht scóra all ar ais just bhris sé síos a ríis ag an lína le cúlaí ag líise. Just bigger Joe Quaid agus Shane O'Brien an coachálaí cúpla focail bheith coilis na himráirí ar an mart mar harodí le nuatha láthar na huaire agus seo chuin an de rálan ceithre faointe aimse go díos aige methe ar chlé. Therefore, Loen de Roland, Mahov the clean time shoe. Hogshin on topic Bader, Nismo Ama Hogal and Cape out Elak Tashi Lana and the Trasna. Lynch Mach the Joey Boyle, Acharoy Stella Buete, Jack Kelly, Eximor Leash, and some Pokemacha, Kuhu Dakafti, the Leash, a gentleman Boyle, a Killian Doyle, a Lord, Puxer, Buete, Joey Boyle, Nianthine Jack Kelly, like Kinnan Raitora. Ar a laiad nuair fuair siad an sellh an sin, rinne siad an únsaí agus Chrócaigh siad an puc séir agus begar chu níos móda sin i dhéanamh chun fannach sa cluiche seo. Beg agus slíthrodí amach seacht scór aimse an Iarmhí 8 cín ag Cluiche ach an rá bhaid a son. Agus céthad duineh go má pointí aimsiú begar a báid aimsiú. Se begar chu an líra de chuirteach comá. Godí an lína lánsa chun an deise thuairt dóibh tuairt faoin scór. Cillian Doyle, chuig faoin taimse sa chluiche go díosa. Agus an rud is anmh hamatréis an na hóca leis ach. Batún dint about the son. Lísmacht. Síos Laura a bhirt. Ach buaite Clark níos at is slóga fad ha bert. Taobh leis Clark I gealú. Goodie Doyle, sin manis a deis ar bhaid go Beidh Doyle. Match a tuairt féin Doyle agus díal ar fad ó Cillian Doyle. Dúramar go Beidh Laois agus daim siadra. Well, cad é sin mar ceannaireacht ó Angus Clark agus Cillian Doyle. So tháinig Angus Clark suas na park arís ag an fear ceart ag an am ceart agus an nach róg a tuairt faoin scóir sin ach tá ansciil ag an bhar sin hínta bheith féchan ar aniu. An imirt ar fad ó Angus Clark a dús Beidh. So an pass a thuairt a Cillian Doyle fi obair le duine aige agus an isis an Iarmhí ben Russia buaite Clark
buailteach go scuilte geisiúd sa chuoine. Buaite ag Domhnaigh Hartnett. Hartnett faoi rú ag Robbie Gravel. Nis kickáilta chun cí muid priúcha suas ag Clinton. Tá sé ag an fear ceart se chuoin Dáil Beidh le hecinn le nómach hen puint le héan na sé ag Cillian Doyle. Agus cafarrá go bhfuil Cillian ag cumad an Iarmhí sa cluiche beagnach ina éanaar ag an buinte sé ó thaobh scóráilte. Begar Laois duine a chumad ar a stáilm. Mar sé dim an numach do máiste. Buailte fada ag Rowland. Bud sé buailte ag an Iarmhí. Agus ábhíonn Omar Scoil an son idir Egerton. Agus Charles Dwyer. Is bhfuil an réiteorchan í roid sa chavisteach. Sé tuis gur bhrú sé ar sé chail sé an pucsair ceapan. Agus deadfire going to rog, or she's got the greator and the road horchan kin deméidir non the chavisteach. What she puka suas the clavan. Agus sin pucsair man yéka goal in horstach sa chliavrach agus cum leis an réiteor agus se chuin Laois meach there an núnsí. Dinta go deasa fáil ag Dunphy héan na héan. Bhfuil héan a dói níl díreach ar yes. Dunphy a cha sé siúta an téireach. Díreach ar yes agus you know cúpla second revision ceapan go raibh pucsair tilte ag an Iarmhí you know ach sin mar Harlínse. Puinte bhain ha idir na fáinne scuilte ón maidóir seo chuin Dunphy ó nach mór an paiste céan na dalam sé cap agus chuirste é sin chéindíar a chair an paiste dobson ar an drasná. Ní beag Jack Kelly sásta sin be ceart ó bheith thuas you know ar a imreoir níos dlúithe ná mar bhí sé an uair sin. Ní bheith can an intro hástach an airad ní chuirste róhan cuachtasteach sa focamach. Bhaisphointí idir na fáinne mar seo bé seo Dáil ar ríist a sé prabha suas a sios ag gíra go roiach in Leroyd Harris. An drasná nach stócha I lingéir eile ó Cillian Doyle. And the roll in the fire cé thar fáil. Nóra ó Iarmhí agus íireacht eile ó fadamach ó Cillian Doyle. Agus sin tarnúir a choráile é nuair Aoife just tóg last second eile na Tóg last second eile agus beidir muna bhfuil an fad agat you know é a chuir isteach go híise le cafarrán ar bh aine ann sa chearnóg. Ní seo chuin Dara Egerton. Se caiilte ge buaiteach fear Laois go maith Dunphy héna dó ag siúd fechna truslóg fáilús dul ar Beidh eile agus sa bháil maitholíonn se cha deis eile chu agus blocáil últach ar fad an son ó Gary Greville ar Willie Dunphy agus níos amach leis an Iarmhí agus pucsair buaite agus Ian Conor Lynch go maith an bín an iireach san dachar sé frabha. Se blocáil ma agus Willie Dunphy ar agus rinne Gary Greville go maith an sin. Díal ar fáil Gary Greville an blocáil agus is léir go dtuigeann fuair an Laois agus dócha ón manisteoir Eddie Brennan gur Beidh a bhuain a chluiche agus éon deisá chutha sé tuairt féin maide. Mar dúirt sé é ríiste sa ríiste eile go háirithe go an lech Arman farir ar na léhananta móra you know buan na cúil na cluiche. Buaite go háil ag Purcell. Buaite sus de lína ag siúd agus an fear breise hir an sanna an Iarmhí lata mo ag clavan nach níochtach sé graimach mád ar an stitar agus na lábh an áirdigh Shane O'Brien car chúla gan áhar sa san deleganis agus roid an Iarmhí a hán buaite das trasan na páirce ag bharlaí a sé buaite ag Purcell agus titan Purcell agus pucsair agus dongal mar Cavan ar tacht chun an pucsair so a thógant fiúin Agus tá sais nós an únsaí ag Paddy Purcell tá trí cúil feite ag ceanning acha le cluiche na céad trí bouta agus is féidir leis bheith ag immert na tosathe comá agus a chunig mar an sin é. Seo chuin Cavan mar se ceir faointe Cavan níos scráte an siúl ná déag agus díreach ar chlé ag Cavan níor bhfuil sé sin chomá is go bhéach sé
Caafar go gaithfidh an Iarmhí bheith and is ní sé bpáirc chun iníg agus you know, annach chuid Dé Domhnaigh déanta Cluiche go dtí seo. As an cumar go an dí ag tapáil an Tachtar an barc in Iarmhí agus tite seo go daon téireach agus sinna chéitlitar a tris tite mé a bháide an áíre ag in Iarmhí. Buaite amach na Growland, buaite neise gimór in Iarmhí agus tuair fé na faointe hénig na Cormac Boyle a stáilm a cúpla lagíireach nach chuil ó fad amach trééis bheitcha. Se agus mar dúirt tú hena féin beidir second nó níos mó a thógáil, you know, chun níos sucrthaigh tógáil. Ach rís, you know, échars Jack sa lína lántasach níl, you know, ein lína, ein líród ísisiil feite chun seansúirt dómh, you know, únsa dhéanamh. Agus óin Price a propáil a Tachtar den Iarmhí, ha siad an bhainisteocht treis rá leis bailú leis síos an Dé Domhnaigh fa taobhsús eile. Air a chur an glúine go címanis go dtíoch cad a hála droch buile an son idir Aaron Dunphy. Agus ó glúin ha crasta. Agus beag an Cluiche súg go sé carca leor am hranna chinnach ar treis fige an gluile den ómnús héna dó. Aimse ige. It's be a routine across the chomáile sin glúin. Sin Joe Cuideach sin O'Brien agus an nomláán is locha ghuiilid Aoife an soch an Beidh san ó Cillian Doyle haring sé neis deas a chluthe na bhí an coméir greibh Cluiche tairint leo. Yeah, má bhain tú é amach, you know, bheith cuma é bheith difriúil ar an rud a caiisi bheith sásta, like cúpla nóméid fága agus ní le gáfaoint idir na fórna. Agus gá chúil mar dúirt tú feite ag Cluiche. As a cuma cearcleir Dunphy a rís tá sé suidir leis Rowland. Na focamach I dro Jack Kelly. Jack Trasna na Páirce. Nashin so, Grí Mulani. Agus a buileán eitiige siúd a cha sé teochan tiidim isteach go daon teart Tommy Doyle. Sa maithí an neart ag Tommy Doyle is níos fíochamacha. Trosló go fada sé buailte go deas ach tréin dír chuisteach. Go dtí lí clear agus de machta sé ní roiig deas ach daon tearchan so Jack Kelly. Agus buile deas. Jack Kelly a smachú an slitter. Agus sé deis ag pointe ag Dunphy bhfuil. Buailte Trasna gegli Charles Dwyer. Agus deire lena siúíireach a pointe aimse Charles Dwyer da hain. Se agus feicimíad rion Eddie Brennan ar an bhur an sin an stíl rathe an sin agus an pas láh, you know, a thuirt amach agus an imar cliste dhéanamh pointe ionach. Teochanómad ne sa chluthe Beidh idir na fáinne. Agus inis beag deis taobh stig ag Joey Boyle an slitar fós ar an ort. Bhuaile blead tucaigh Matthew Whelan da Dara Clinton. A sé ag Boyle. Tuair fé Beidh a dipta go má ag Rowland acu. An tá leis. A cha sé cailte roiis stelle. Cail Rowland an slitar an son faoithó. Agus amach inis le John Lennon. Cad a dhéine se. Buailte sus na Páirce ige. Agus Doyle agus Egerton. Dipta go má idir niver trí is niver dó agus an Beidh ar fáil. Agus sé seo Conor Lynch. Conor amach Trasna. Agus Harrison Dé Domhnaigh agus Conor ar bhuiile leis énig. Nach enda Rowland sa bhaid ionse go má ar an chéadíocht agus an hóbar nar chaise an sliatar uig. Cíimi Joey Boyle. Se agus bhí críthe na líise in a bhéildéing an sin ach rud amháin a dhéing ná nach raibh mór an takeíocht ag Joey Boyle an sin ó Iarmhí agus begar chu níos mó fuine bheith chu isteach in immert an sin sa lína lántasach. Jack Kelly. Tugstas das sus Berlin agus smachta ríiste Cavendish cadíine sé seo hadríocht sa farsa agus slatríocht an Cuán which mé Harrison dress ná tá. Agus an pointe brun de pointe le cuaig pointe mar se ag Mark Kavanagh. Se agus feicimid ag bailú ag Ceannais an sin agus chuhíonn sé an spás fécann sé suas agus agus sé sort bocach an ag an pointe aimsiú. Kelly buaite go deas ag an iver a cuaig. Buaite Trasna a Kavanagh ar fáil a fágann si de. Agus a pointe eile aimse ag Dwyer.
agus é ciúin go bhá nómad a hain agus inis puinte le uair. Agus tá cuma ar go bhfuil sé imethe amach an barc níos fuide mar nach raibh sé ag fáilíonn Seán Charles si gan sin ar Tommy Doyle agus cnic mar díocht Tommy Doyle cúpla second ó hin comá ar an líród so beidir beoigh sé níos mó a go bhaigh sé níos mó amach an sin ná mar bhí sé mar tá sé i bhhadarró luach for de líis bheith ceangailta suas si gan sin gan éon líród a teachtasteach. Nis slán le John Gilligan mar seach sa steach le Owen Price ibre a 8 Puinte gine ciúí ag siúd is léir ná bainisteach níor bhí ó hás le cad bhí eiscint go imlóirí lár páirce agus an roid caite ar san réitóir Cillian Doyle ag siúl saoil chun an puc séir sa hógant a sé mahabhta í chur sin dras ná nach ó éon íireacht ó fad amach a tríis bheith a si tríis ealú ar chléir Se beidir go bhfuil gaibh agus sé amach an sin chunig mar tead bhair ag fáil se an sin tuis gom géal sé an puc séireach má éiríonn leis aithionach chuirteach ar an gluthe beag an Iarmhí in níos módra glóide an áras. Éon nómad dé go hin ó scoráil an Iarmhí go deireadh agus bin puinte le Cillian Doyle ar ceanna aimse aige á go dain. Well is tócha gur mar antlist é cheartach sé a bhuiile an sin ag tógáil an gcué san áibh. Fiocas suas ag Jerry Boyle agus lábháin ar an gomán thug se ghaireacht ar an slitar a fiocas suas. Nis sé mór níor bhí séir chléach níachcha de ré agus go díal ar fád. Cavanagh agus an ráfra ar líad sí nómad am chuitimh Kelly amach de drone cuaine nuach sé go bhfuil mór séir a chana bhasan éir i mór níor bhí agus clár buailte go deasaige chun tusaigh is sé mór sa bhreis a clúcáiltas blúcáilta go díal a ché mór níor bhí fós ar fáil sé seo Cormac Boyle a Cillian Doyle pebhiste nach Boyle a tuairt fena faointe hain ag san ceart go fada go tuairt fena faointe hain. Se agus cnic mar beidir don céadúir an Iarmhí ag bog an líród tríd na línta thuas na parc agus se leh cumad agus beidir gur go aibróig sé sin dóibh níos fearr. Chéad faointe Cormac Boyle a hénig a se ag Willie Dunphy slitar caiite aige bhfuil an cumán caiite níl ruch beag a eiscint an sothagain an gafar ní roid seach nífor a puc séir amach an a éimart ar fád ó Dar Egerton. Caafar á go bhfuil an dá taobh ó thaobh na cúlathe ag mar go hanamha an díon níl si ligean dóibh éon spáise áil. Tá nach chaimhint ná ríre an dáir an tosathe chu an a bhrúar cúlathe chu an a bhrúar tosathe. Dí Egerton ar aus an puc séir buchan de hénig agus cé eile ach Cillian Doyle chun an puc séir sa hógant. Héna seach aige go dtí aige sa Raim an cumán níos fuide aige na láb an báltasa. Buailte go háir tit sé seo steach necha sin garnóg cabba sí thar sin nína fiú. Agus uaireanta na chinú sin ní fa bear le uaireanta go raibh ís garad leis an puc séir. Garad agus ísisiil is teach dí na cuaine mar is tócha go bhfuil go leor fuinmh ag na lads na cuaine. Matthew Whelan an críanna bhéal a go chéine mar cín siad an sitar titim ó lán chulaí mar sin. Ryan Lennis an dá ibre sé mahabhalta nach ar nún saí leis slitar. Sfiocha seo spás níos ag uair. Bhfuil an luas aige níl de bhuaig Egerton an rásan. Nis buailte go deas chun tosaigh níos an íráid a tosaí se hé seo dinta go maith ag Alan Devine ach Jack Kelly an na glána suas dinta ag Jack go dtí agus an bhar ceart aimse aige Cavanagh buailte go háir bhuail si crín níl ar chlé agus a ríist beidir gur sé de cheart aige an pas a thuairt. Beidir é tá sé meltach a tócha tuair faoin scóirna tá beagán spás agat. Conor Lynch is mid a dridim a dro a lehama. Nom the bhain eile ar a laid limert. Ríist eile níl an slitasan a gramú a lapa I mór níor bhí a chanis. A cravan ar an nún saí puinte bhain go dtí aige
dinta go díal ar fad Clinton anmh Lochail Cléamh stig Cosantóirí Cluiche agus amach leo Gadas ó Paul Gravel Egerton go Price Pádraig Price is stitter Trasna go Gravel agus knock sé gur spás knock Matthew Whelan grab spás an chomá agus sé Whelan a bhuaig an stitter Buailte suas a geall ag Dwyer go díal ag Dwyer Trasna ní niver a sé Malani Tommy Doyle chailt sé stitter san sa Gian agus é spás ag Ross King Beidh King Nín Queen fecinn ar hin agus is stáilm go bhéon Gian a bandiú fiocht an bouta Gan éon áras connic tú é sa tanga corp Tommy Doyle raibh sin an eiscin gceart agus tit sé taobh agus an tála an ár éire ná éirigh le Ross King dulraig an sin agus nílach bucséir gist. Agus Ross King túsúntaach leis an gluthú an áras Beidh ag siúd ní chéad scór don Laois agus an réidir cainte Liam Barley agus Corta buí feinte ag Barley Nuair hagan an líra thuas an barcadí tasathe Laois tá contúir down I gcónaí nach bhfuil tá spás ann tá siad fuinne bhúil ag obair go dtíon nuair hinse go dtíon taobh eile bhainmh ag leir Dé Domhnaigh imróga Joe McDonagh níos mó éire uthú sa dara le go háirithe. Tabanna le pointe agus an carta fágadífa agus fiúin chifa nimróí an Iarmhí go siad bortha nar a cínte lei sin. Well, stocha anna le ómána feiceann an sa go dtí sa bPáirc a Chrócaigh an beirt ibre héindeag Mark Kavanagh ar taobh bháin agus Cillian Doyle ar an daobh eile don Iarmhí is mó go tunnachgur ar an gluthe agus anna scoráid dinta ag an beirt a chu son Kavanagh le 6 do phointí agus anna bhaidí feice a gcuin. An scóir lehama ansa I bPáirc a Chrócaigh Laois dó héineag ón Iarmhí chéim I de. Aoife stocha anna le amána feiceann in áir ire ach an difíocht a ba ná stocha an dain séir ag tosathe Laois agus Beidíach go háirithe. Sin ag go dtíreach féchann siad dain séireach contúirteach féchann siad go bhfuil luas acá go bhfuil fuinmh go bhfuil fánn orthú agus tá contúirt ann I gcónaí agus mar dúirtú hain tá na coolathe faoi bhrú I gcónaí mar tá siad I gcónaí ag bogad timpeall ar an taobh eile de níl an rud céanna I gceist tá sé ag seasamh agus tarlíonn sé sin nuair nach bhfuil tú ag fáil na líróide ach sa dara le begar an Iarmhí níos mó crothú agus fána thaispáint sa lína lang tasach mo thuairm sé réanos. Se rá stíl agsúlamána ón dá ar nach stocha an beirt ibre héindeag ag immer go díal ar fad agus Cillian Doyle chuir sé tús úntach leis an gluthe leis an puck sleasa agus stocha pantálaníomh nach bhfuil an beirt ibre héindeag sa eiscint. Se tá agus is lá ionach chun fear mar sinna eáil mar tá sé tiltte lán tiltte chu tá siad ar nós na fórn agus na himóí is fearr sa tír agus tá sé ionach iad eáil maithair bPáirc an Chrócaigh. Agus feici tú an sin san anna Laois an méid skilletá cólaigh na scór den céad sco. Feici tú iad a rís sa céad cluthe eile ach níl siad éon fiocht níos measa. Chnoch mar Cillian Doyle san na fearr fechan cosíocht sa bug ó chloig das agus ní sin in chéadúir gur dhéintse is tóilm agus airige sin chéad dá faointe eile aim siút an Laois a chiimiid a choirí seo Cillian Doyle as Kavanagh an nóíocht le chéile. Yeah. Agus fécinn sé go héasca den na fear sin déanann sé go bhécinn sé go héasca níl sé éasca a rís fecinn tú Kavanagh an sin agus an cosíocht bhí tú caint faoi an citóg ag fáil ar an taobh ceart agus beag ar Laois rud éigen í dhéanamh faoi Cillian Doyle má siad lán dá riar smacht ar sa dara le ach é sin ráte caafar rá beidir go bhfuil an lábhan nuachtar ag Laois go dtí seo. Agus bin Cillian Doyle fáil pointe ón Daobh Lín a cíimiid a ríist so Cillian Doyle a tacht a ríist isteachán le Kavanagh agus cnicimir sin le Kavanagh ón book amach bhí an book amach ag teacht tíos agus bhí sé ar mrise ríiste a rí eile agus tá sé ann a puinte héna thógáil cumá. B'né Lennon agus an son tháinig Clark le puinte úntach agus boutaí bhí Clark anna hionnach ar gceist a chruthigh sé Beidh Cillian Doyle. Chruthigh sé chu thaispáin sé anna cheannareacht aróg. Agus sin Dunphy le puinte agus son Dunphy bhí fuair sé deisian sa agus bhág sé go díal ar fada na dhéon.
sé agus mar dúir mar rih an gluthe le tá cuma scóráil ag gacha le duine tá si dain séar a cho ihar a de go dtí cuaig déag agus níos fuide agus sin agus clár go ríis agus Cilíonn Doyle sais mar dúir tú cummórtas idir an dá haon déag agus antaspáintas tugad go dtí seo. Agus son dair le dul puint eile áid a hénig iníomh don Beidh. Agus son dair go Laois ceithre puint áid as a chéile Dunphy, uair, Taibhne agus uair. Sin an rud agus tá na scór tá sí scape idir gach éine ar bhar an líise a ríis gan bheith ag athráradí i gcomparád le Iarmhí ag brathir Cilíonn Doyle agus mar ceabhna éis an sin cúpla cos céim agus thrantas ná. Agus son bhí éonóm déag ann ó scráil ó Iarmhí is cé eile tháinig an son ach Cilíonn Doyle agus ní spás a Cormac Boyle ar dús báirm leis scéal dairg le Boyle pointe aimsiú ba hénig agus an son mar se an héin agus Aoife chun brise gair de hógan sa a fannig í linn be mid a reis le éis an tarna le do Chorn Joe McDonagh.
Míle buíochas do bhainne ceoil Ardain agus na Stúrathóir, Mr. Ronan O'Reilly. We're delighted to afford an opportunity now at half-time. Over in front of the accused stand, the children playing are girls from Round Towers, here in Clondalkin, one of the juvenile section from our opportunity. For us also, to say thank you to the many teachers. Fáiltreis a cháir an sogadí Páirc go Chrócaigh Hamid ag lehamansa ag Cluiche Ceannais Chorn Joe McDonagh agus mar hasanna í láthar na huaire Cluiche buachan Dé Domhnaigh le héana de a gcuine Iarmhí. Agus is tóchan san roinnt nómtaí ó hin brunach chun beag Christy O'Brien has sé amnithe níos a Hall of Fame Cumann Luachlascail Lion gan áras imráir é seo Amníoch an 1984 foireann an céad nár bhuaigh craobh na héir an riamh. Dimmer sé le Luis ó 1955 go 1978 na scráide héineag baide agus 23 pointe. Agus anna lá dá siúd has sé go dtí le eiscint agus bhain sé héineag anna haine bheas sé mohan son an gáirt. Agus Aoife stoch go dtí leis sin eiscinte stocha in Jova stocha an rud is tochtaí a feic a gine stocha ná an módíach an úsáid ag Cluiche. As stocha ha mi tréis fé dímach ar slí nach chuil le stocha an có I brú idir tusa in Iarmhí. Se agus mar lua mar ribh deire an chéad le, dá maing I mróga Joe Quaid bhaing a lurg I bhad níos mó oibre uhu le conicú mar cúpla deis an sin dá méach duine éigen ar fáil, bheith seans I bhad níos fearcha ó thaobh bád nó beidir cúlína áil. So sin an rud is mó heasan amach ó thaobh an dúirbhí an ráta oibre ardú beagáín agus go hátha salína leathasach. Begar hun rud éigen níos fearr, peoc níos fearr dhéanamh faoin tucamach, mar níorbh mór an feite acu sa chéad le chorbe. Ba Cillian Droil tréis héana seacht scráil don Iarmhí. Na meach tosas doch am ready Brennan, a me fása búrtha fés docha cecho éascas tá sé fáilt spás agus fáilt na pointí an ggurfa duine fearr ar air. Is tóca agus tóca go nuirte sin le Ryan Mullaney ach ní féidir smacht am lána chur ar imráir atá in ann immert ar a levéil, agus is tóca go bhfuil an láb an uachtar acu, so beidir an uair seo, beidir déirigh sé le Ryan Mullaney, fannacht beagáí níos cuainge leis. Tá fearr le ar an bar Paddy Purcell atá ionach chun fearr a bharcáil agus tá an jab sin déins go hinntaige I gluthí áirithe eile. So begar thu beidir níos mó smachta a chur air agus níos slú tucan na séire a dhéile agus beidir go bhainigh siad ó cluiche Cillian Doyle. Chnoch mar chomá leis Iarmhí stocha na pucan amach. Beidir buaile na pucan amach ó fad stocha leis an líne lechasach ach níráidir buchant móránacha an dóileach ar cheartta beidir meach garid a dús báir nó cheart cin sort rud a cheartta bhris na pucan amach. Well beidir té garad go dtí an cuaine nó go dtí lár park a beidir agus an sin nuair aontu an sealamh é chur thar an lína lechúlaí chun éilú uhu agus é chuirteach chun a bheith fearáil agus corchan féin a thuirt don lína lántasach den Iarmhí ní bhór siad mór an líród maithastíigh an sin ní bhór siad foic sa cuaine ar an talamh an cinál líród a haíon leat agus ní bhór siad na deisna sin, so begar thu beidir dul go dtí an cúna go dtí an imráin sin nó beidir go dtí lár park agus an sinna líród a chuir trasna. Well hána seach na mána go díomh an so ar TG4 fiúin agus ihe dé céadaín be clé iarmheo a gcuin díomh an san ó parcí rion a Chrócaigh le Chrócaigh agus limnach le chéile agus sanna chéad leile an cathú lá de bhí uaid ihe déir daon cílechainnig agus an gáile bh páirt í chnochúir an son sa tulach mhór agus mar déir anna seach na mána gcuin ar TG4 fiúin an heachtan sa agus beidir súil go mór leis an leasa agus ioncail ionadaí déanta sanna ag Iarmhí Ceannais a Darragh McNicholas tréis Tráchtaireacht ó náid Darragh Clinton McNicholas pointe gine an trom 1-3 a gine íomháile go ráile ó náid roch leis
Beidh Laois tránón inniu agus na honada agus Iarmhí Goirí a gcónaí na rion na fóin na hail I gceistú seastaí chisóg ga chéineolah le tús chuir leis an gluthe ach caithfar fnacht le ga chéine an ghuirt a seasnú ní bhíon éon deabhartha. Beidh winter an Iarmhí ansásta Derek McNicholas eáil ar an barc. Tá cumasínach aige is las captain na fórna agus ceanar so tá súla cóstócha go dtucha sé beagáín misneach agus Chrócaigh sna tosa han sin. So mar derm ha go chéin imráir ólah le tosnú ach mairis céigint fós ag soda leis trasna an ghuirt agus níos Shane O'Brien ag ri trasna an ghuirt. Agus an mair taobhlín ar leis brostú agus ar deire ha sitar caitisteach agus sé feite bhfuil Joey Boyle dinta go maith Boyle agus sé meachta hénig a fós aige níos bhfuil Beidh is I ceann again me sé sásta fin na faointe pasáilta amach leis an láir go deasa Joe Domhnaigh agus pointe últach an Iarmhí díreach cad a bhíotha. Agus tú smach chuthair leis an dara lá agus so Chrócaigh sé sin an Iarmhí inis. Chéad scór ag Domhnaigh na hénig agus níos buaite a roiis teile sé seo Price agus puc séir agus díreach cad a bhíotha níl nómad hain mithe agus a deis eile chu pointe aimsú. Se agus seans má go racha an ceann se th an trasná agus an sinní bheith a gáfaoint idir na fórna so túsíntaach chutha ag an Iarmhí den dara lá. Cillian Doyle héana seach sa chéad le. sé tónta chuid ama ní sé sáscail imróir róchóngrachta. Stíl as an gnáach a get fuair fin na bucan na séir. Buaite oíche go háir de gach, buaite thairis an trasnán, so rá pointe mar se idir na fórne, is nílach nómach go leimithe sa tarna le. Buaite go das Howlandson ag Stephen Maher ach anis Kavanagh se seo an pe daintear sé faointe is chloig dísa buaite trasna agus bhí Beidh sa cheannaige agus is boutaí mar se ar sinnífa a ráid hain Pegan beidir goil Beidh an tóga pointe. Yeah, tóga pointe, ach chunig mar sarcha bháil an sin agus fiú an sin bhí sé taobhiste bhí mar Kavanagh taobhiste agus annachfuil spáisige, so is féidir chur an trasna mórdir tú héin ach fós tá seacha cúigeá agus is dócha go dhéananig sé iirecht maithe go seo chuma. Agus chumá le an cumáin a bheith gin a ré na seachna beag buaicphointí an Cluiche le feiscint íhanacht ar TG4 ag lehuairt trééis a hocht. Agus muid a cabhsúil ar Mark Kavanagh ar bóid a 7 pointe sa chluthe. Níor bhúilte an ceann dearnach rómha ó fad amach ach tá sé glasás lei sin agus Beidh chutha idir na fáin na rís deige. Agus tá an cais sin ibar a héon éigear an dáir an tusa rís sa dara le. Agus dócha nach lech na himra le ranú an dá ibar a héon déag go mór. An mída a lá an huide, siar leo go dtí Enderowlan. Buaite go deasa ge ach ró ada buaite ag bharlí thar chorta bhuí. Clark níis pointe bhain sa chéad le ge se annach chumpórdach leis an slitar sanna ge chaid sé smachta an slitar agus de haring Conor Boilerthe go dhéon donnach a hart na tarúd an slitar thuirt leis as sé litir an slitar níis. Cillian Doyle a lorug Cormac Boyle sa clí ar siúd agus níis Cluiche ar an núnsaí buaite go deas a chan na chosint ó Gary Greville agus seo chuin Kavanagh a fechas lí go ngluúisinse agus Chrócaigh bainte dá siúd agus ní léon dáhar an réitóir leabhart ar fear an Iarmhí sin agus Clark ach a slí go mógan Kavanagh. Yeah, tá sé ionach leis na coscéim na fecinn tú an lína ris sé bhí sé furfa just cheas sé beagáín is teach taobhiste den imróir agus connic sé an gramúid teacht agus sí lééis sé gheart. Agus an cínte go mruntar corta buí ar Angus Clark mar Cluiche hic sé goach cad a bhí ar siúlaige sé géile an puc séir san
hic sé gur dain séar an gnéile dís Beidh. Se beidir go raibh rud ag an dhéanamh faoi mar má thugann tú seans de mar cefna buile a thógáil críochnó sé. Mar se ha carta buí ag nibhar cúig agus nibhar sé an Iarmhí agus ní thurach sé anúnarm de raach cefna gur Beidh. Bá sé sásta pointe chacha. Agus níl an Iarmhí le tagann siad arás beagáí nach níl siad an ann an bearna sin a leidú níos lú ná 2 phointe nó 3 phointe. Tug séirsteach buite dunta go maith ag Pádraig de Léanaí. Agus a cehanna taachtamach chun tug séir sa thug go maith. Se agus a rís chunig mar sais an rud a bhí a dhéanamh bheith an Iarmhí sa chéad le bhí siad taobh hir tá líis chun tosaigh agus mar sin bhúg sé an tug séir. Cehanna is rála sin maidiúir tacht agus tuairt fé seo mar a dúirmar a sé má hábalta chuir sé ceanna bháinna mú sa chéad le cheappa Aoife nar thucra sé héin na gceart gur an countsan. Tá sé tógáil níos mó mar leiad an ceann sé. Bhfuilte go deasa a chaisi sin mithe ar chlé chomá. I lis go man bhfuil gcué ag séad a híos an sin ach tá anna cuidanna iarachtaí ag dul go dtí an taobh clé sin. Tá séad na chuid an tar fád a bPáirc a Chrócaigh bíonn sé difriúil híos an son. Neic sin canál gúmpráid le an gnóc. Dinta go maith ag Cluiche. Tá scuilte is cad gininig óin Price leis an slitar builte clíhánach aige. Dríons na súile na cúil. Nach é baite go deasa McNicholas agus a chéad bát an slitar feic aige ag chur a créindíar a charis a dresnáin aige. Se agus an chéad líród a bhuair sé in ar éire léis sé an brise go hínsaach cúpla second aige agus ar tóg thar an tresnáin. Agus rís slitar anna bheith tresan na páircnacha an gríons na súile chluch mar an líise bain tairhhe sa chéad agus níor bhí an báltasa. Se. Agus tásúla gom go dhéananig si é níos mósa chluthe agus seans a thuirt daimóí ar nós Derek McNicholas agus Alan Devine Robbie Gravel an deis a thuirt dómh scór a thugáil. A Beidh idir na fáinnas donna a háartnas chlógad chuhanna sé cheann aige. Droch fuc amach ó rálan an báta san a cha sé buite go deasa Dunphy agus cho tapis go bhog sé sitarsan. Agus sé sin na Léanaí agus níl an techníc is glunige beidir sé tuair feanna faointe a cha sé anna bha mar ribhre sé mar chus an tóir. Buite fada ag Lynch a sé lorg Joey Boyle. Dinta go deasa Boyle íoch mad stig ar an ngort níach Cillian Doyle a bhuachan na chéad iarach. Na chridir fad. Trasna I dro Cormac Boyle. Cormac kick-out a geisteach a lábha. Mar Laois ag siúchainn Stephen Marr. Marr. Roward. The Ross King a bhuachan na chéad iarach. Agus fog sleasáin an Iarmhí. Agus a sé teag amach an mohan san inis. Agus rafa nach bhfuil an luas céanna san imirt ó hándar amach ní le hama. Tugam faoi dara an méid sin a méid spáis atá ag tosathe líise faoi láthair taobh stig den lína dahad má aon siad seileh is stig an sin beag an Iarmhí a driblód I gúmpra leis an taobh eile den pháirc. Buite go deasa bhar lí. Ach a sé buite fear an Iarmhí agus imirt ní chhlacht for trí sleanú isteach sa chluthe. Agus ní mar an tarna le ní ceachtar das an dá ar an tríis sa crún á ríre. Tá sé bhd níos plódathe timpeall lár park nach bhfuil tá an líród sa preba timpeall agus ní léine sa san ann ammáíocht ceart dhéanamh. Brúas dócha inis tuigeann siad nach bhfuil fihanóm na mar sin fácas a chluthe. Agus féchar Cavanagh amach den ngort agus ní sé gceart a se ach na bro caidecha crasta agus Lister agus
Stocha níl líis leis immert sóá bhí a cúig agus is ceachta sin go álamíon na himnóirí na cénsor bro caide a chahabh agus deirtar gan stocaí nua a chahabh réanos. Se nó ar leidí de ní rih ré. Tíir a nú vaselí na chuir na stocaí. Se na pisio gur fád ag daine de friúile. Well, tá mála feiste sa go tá lán le flastar. So, dóchad mar seo agus is dócha gúil siad ag muir fór nach chumá. Agus at go sé cadathe an onadaí san na bhaint an mart be sé filastócha na bhéon fuil na le feisce do gine réanos. Nis Cillian Doyle, díú na sin immert. Cáin na bróga caide. Cillian Doyle, cáir na gluithaige. Mohamed Lev na brutacha bar knock sé déir aga nithe ar dheis. Sir Fóraí leis an tucamach, tóca go tapig níis. Na hóil ar fad san éir san Paul Greville. Sean Lloyd ar fad Greville níis. Dain séir an som as féid le mór níor bhí a bhócha a smachta dinta go díal ar fad is stígus san ag Derek McNicholas agus a ríist an rion a clú dain séir agus decrachtaí le Matthew Whelan. Sin go ddíireach agus a tháinig sé ar an barc tá sé tar éis rudí maithe a dhéanamh sin an dara líró de fuair sé agus an dara puc séir well fuair sé puinte an chéadú agus inis an puc séir sa tá teannach ar maithe agus cosú leis an puc séir a thóg Cillian Doyle an uair sin céan fánach ar an siad isteach ar éimeall na cearnóga nó go dtí an cún go híisiil chun just tríle bhaint as a daoine mar McNicholas a chur an líród níos mó. Ceapan I mór líis go Doyle chun tuairt fé báide. Tá sé sásta na faointe. An barna leid a ríis go dtí gá faointe agus begarthú éiríonn níos congaríon is má siad chun aon rud a bhaint as an glutha seo. Paddy Purcell a dinta go díal ar fád Purcell machchan tríd a deisir Beidh de uair go híomhann ar fád ag Stephen Bergen. Ní sin í céadúir dá Beidh aimsú ceann na gine í Beidh a níos slúthe ceann inniu agus a ríist eile an éimeart ar fád ó Paddy Purcell. Ítach agus mar dúirmar sa chéad le tá bua an únsaí ag Paddy Purcell tá sais mion an tosathe aige tá si go chiintach ar mrise agus cumrúthar dhéanamh. De thóg an Iarmhí an puc mach tapig róhin agus an son puc 65 méadar chuna bheith có Cillian Doyle agus tócha hífa tunnachar Brennan na hífa an slí gach duine go Richard ha Beidh is cheannacha a ríis eile. Agus an déanamh an Farlí agus gachar a rinne sé héin in immert féin tá sé sais ag chur bhaim sa fearn agus tá sé gaibrú dóibh. Ní raibh na focail las má bhéal an sin faoin bearna agus bhí freigra ítach an líis ríis so tá sé ag déanamh go hanhainháil. Tá chuig faointe in na fáin a ríist agus Cillian Doyle puck an na háach é seo da. Bhuiid sí chorá sin drasná an bratbán á ardach mar se puinte táchtach. Agus ceir faointe idir na fáine. Agus Stephen Bergen gan áras níomh sé an nuirtach a bháin go bhar blister a choras de Cavanagh agus Anna Thionnachar an bhfuil an tafa sin ag géine eile ar an barc le nóméid agus scoráil sé cool agus dimigh sé ríist. Agus a sé buile sé a bheith cannéh a tuairteach. Cavanagh tríis 8 de pointí aimsiú sa bro gan ar Cavanagh. Dunphy, dinta go maith gasise fós amach. Cuite a Greville. Paul Greville, puck sair cínta Paul Greville. Agus Mariam Nóir gan áras bebráid a dhéanamh. Ní chead a dhéanamh. Níl sé ceadathe agus bheart a bheith beagán níos fainí an sin bhís go raibh an gramú ag teacht an í féidir súnca thug sa clíomh de aine.
agus fech cá bhfuil an tuachsair tuairt chun cín dúirt den éigen ru éigen le Colm Canning áfach. Agus inis a trochadó scór fechas a chluig go dtí sugainn be seo. Ibre 3-3 methe thar sin Dresnán ó Cavanna ceann eile ige Dé Domhnaigh. Sin 9 phoint inis ag Cavanna. Buaite fada ag Níorbhí ha Cillian Doyle bucha níos congríd an maididecha. Agus friste róhin an maidideoir. Agus ha difriochtnis sa luas idir an dá iran. Ar chás an Níorbhí brús éigen bheith fuatha. Fihinómach lenacht sa chluthe. Scuilte ó Tommy Doyle. Glanta suas na páirce agus na Harrieis. Or Conor Lynch, Lurg Paul Gravel. Just macht the game go forward. Fighter and Paddy Purcell. Purcell Lurg Pointe. Bahainig. Nair Clay. Sprahan tú gohfuil an fuinmh sais imethe síos levéil eile a ríist, tuis beidir gohfuil an ochrá chasa ag Líise inis agus go dtigeann an Níorbhí sin. So fuil chama fós ag Cluiche ag Níorbhí le scéal. A chuid á dachar slitar ó bhuachan fiúin an bheith ríist eile Jack Kelly úntach a fad nibhre cuaig. Agus seo chuin Purcell ar nún series fight ag an fearcha Cavanna. Cúpla céim dascuit ag Dé Domhnaigh agus tuairt féin na 10 buinte ach nair chlé. Main nómad ag leamach, Rowland. Sa bháid the Laois Conor Clinch a bhuaile son, fada. A sé bhuaite ag Joey Boyle. Gír éalú tuair féin na faointe. Agus mithe ar chléis cuma tráchta ar an iirecht son. Tá agus a ríis bhí sé ar Ilan Anigéir agus beidir, bheith sé níos fearr a chur trasna go dtí McNicholas nó den éigen. Mar tá cúla testalú. Tá agus a róhin am a Aoife na chuile ha splancaig ha rudéigen a testáilútha. Tá beag an in de buí nó fuinmh nó ráta ebre nó rudéigen, bheith daoine rá má bhaidfá cool nó rudéigen ag an buinte seo, is lastig sé an cléthe suas. Tá rudéigen ag testáil a ré nás chun an fuinmh sin na chuirteach. Tá tridéigen a testáilútha a chu ríist. Ní sin an tuachsair éas le buachan tebhiste agus amach le John Lennon. Shit is an buite stas na chuoinige ráada is amach le Dar Egerton. Trasna chu clár. Clár go maithab tar éigen de chrothú a sé lura go tar na faointe agus díreach be éidir go bheith sin an splanc go bhí watha. Is caiisiad nach fear ar tapig caiisiad a ritíimplach chun na dtíotacht ar an bPáirc. Agus sé seo ibre 9 taisteach an bPáirc na Níorbhí sin Ciarán Doyle. Fear eile ó Harney. Agus amach le Cormac Boyle. Go mína sin cumann céanna. Is cúpla é Ciarán le Cillian Doyle agus fuair sé puinte Gine Líise an lá dearnach. Fight ag John Lennon. Agus Laois baint anna úsáid as an passon ag buaile an slitar in an bhealach. Agus mar chintíh héna 6 le 3-5 an scór. Arg le Clark an puinte dear nach cháilt in Níorbhí. Agus 3-5 ag Laois. Agus 3-4 chaim sé Laois. Sinna go bhínis an scóirceart héna 6 le 3-4. Agus níos 3-5 chaig Laois. Agus cé le Cavanna de buinte géis.
Cluiche agus an neartrásáid an nach clí. Don't go that's like Clark for a supper pass live Purcell. Nish Shahuin Kieran Doyle. Put in the bPáirc Hénig agus Mehe Yesh McShoog. Caithfar an ar éic sé an uair sin agus bhí go leor ama ag chun Chrócaigh an do thógáil. But to go that's the draw Stephen Mar Gire Luo Clark Nietach se. Sheer leis. Really Dunphy. And Dunphy. But to go hard. Like Dwyer McDonagh it. She buaite. Like Price Neil. She Chóin Kavanagh Dietach se ein Dríocht. Inah. Agus fiachar sin agus ach cuma an oscail agla imráí in Iarmhí inis ein uair go bhain Kavanagh níróid. Agus an cé cúpla uair dearnach a fuair sé an líorad rinne siad fiall ar agus géal siad an puc séir mar tagann si cé go an séir agus atá sé. Kavanagh mothúna builí sin go léir go buinte seo sa chluiche ceapan. Agus Shane Power taisteach ar an bPáirc an áid Stephen Mar Cluiche. Agus níos Kavanagh a sé gír ó bhábháid a chur idir na fáinne leis an tíreacht sa. Dé Domhnaigh an scoráil se an lág a féile aon déag de bPáirc an siúd a Hénig. Hénig scór úntach ar fad. Níos an Iarmhí rábháid a atra an bhfuil rábháid a únta. Ceannais cheist a sé fáid ag Clark a sé díal go díal atmáin fantastic. Sé sástúr fin na bPáirc Hénig sé sin Kieran Doyle. BPáirc aige agus bhí gá go lei sin. Caithfar rá go bhfuil Kieran Doyle feicálaach ó tháinig sé ar an bPáirc. Tá sé timpeall an lár sin, is peocha suas na seileamh agus mar chunig mar an sin ag tógáil a bPáirc hain. Chuig bPáirc idir na fáinne. A sé caiite ag fear Aoife agus Shahuin McNicholas an a bhrú a chur scuilte isteach ag na tosathe aige. Sé fáid ag Doyle tá Cillian Doyle ag casas a chéan sort slí a tuairp na bPáirc Hénig cé gur fear taobh an mudda. As a bPáirc leim sé Cillian Doyle a Hénig. Sé sin héanna de ag Cillian Doyle. Bhí is tíreach chun ará go raibh sé imethe asang an imirt le de nóméid an nuas ach tá sé curthasteach go dtí lántasach an is agus tá McNicholas tag amach. An cúpla mar se gháscóir déarnach aimse Kieran is Cillian Doyle. Ceithre bPáirc idir na fáinne agus Kavanagh ag bháid le scéal an réiteoir ní Paul Grevel. Táis go bhí an cínte fós énig. Bhuiile láidir fáid ag Paul Grevel. Cíime an sathe. Slap an Cuán. Bhí sé míthleach for a stócha, bhí sé géirí an líorad aáil agus just mícrí na stócha thuas sa clogad. Kavanagh Bheith sé simú an sin, carta buí. Carta buí Kavanagh a Hénig. An haspáint is bhuaig aon déag de bPáirc carta buí. Onadí eile taisteach chuir an Líise sé seo inis. Áil fóil taisteach ar an ngort. Se agus bhí obrád bhuair ag níl fáil i rihan gírig ach tá sé ar sin is agus ceann na himráí is cumasí i Líise le blianta bli gan nuas. Spéisiú Níl Bergen tá an ngort a chun éad. Agus amach le Líise rísteile agus chásta in Iarmhí is agin sprid a haspáint ábhrín trid mar nóma déag chunis an cornabhótha i mór taobhairtí go Kieran Doyle níte sásta an pas a thuairt agus methe ar chlé agus cúpla báta le cúpla nómp nuas a pasán i mór Iarmhí níte sásta an pas a thuairt. Se agus sinna bhí is rá bhí tusa rá ri le hama tá rud éigen in asnamh sa cóid brú rud éigen le obair ar stócha an bhíonn se cuaing.
Well, Puinte Leimse Cluiche agus on the score na sa imsú a bhadéir ní sé agus an na lines an bouta sa. I bhad níos éascí cafarrá Dolís scór na hógáil. Imróir sínte an ngort. Agus mu gimar traig. Ní roid Harrison de bhlíne. Agus an cuma an scéal nis go laghvisnach ceart. Ag imróirí in Iarmhí. An count tite ortha. Cé fós énig ní nach buaicphointí in na fórne. Yeah, tá go ama like bhí barna níos mó leid you know taobhas tig den méad ama sin. Agus ní bhtha rábháid is féidir sé bhuachant. Sin slíomháin le fechan tar slí darfach. Agus seo chuin Berg an has ar ngort a ríist. Passáilta Trasnaige Ilan Fiorgero Dunphy. Fiach ar sin ó ar an Dunphy héanna trí. I'm trying to get a hénig. Agus anclithe imarthe gar an Dunphy an sin agus rís Ilan an géir ach cnicimar an sin an cóibrú atá á dhéanamh an lísí nó ag fannachtar an lína fé hain chun takeíocht a bhúirt. Rábháid in na fáin a ríist deile. A deise an Iarmhí ha imróirí sa bhreiseacha ach a ríist. An pas déarnach. A ligin sias Gúile bra tucha ag Clark a fiachar Kelly frapse an ngólinn. Ach rial an táiste an imirt ag an réiteoir. Agus níl Paul Gravel sásta. Ní léon dá ar Kavanagh ná ar Mark Rowland. An tugs ar sa hógant. 9 ómant amach. Rábháid in na fórne. Ar a shriú iirecht. Ní tí seach an machtar sa Trasnáin. Cé tá macht an áirde. A Lions á lorug, a Bergen á lorug. A Cucacha, Cucaigh go macht leis an Slitter. Siar leo, se chuin John Lennon. Passáiltaisteach asma cumar sáide a Puinte últa ó na Lions. Ar na Puinte ag Lions. Anna Fuins agus bhí siad ag líáil suas san sin chun an pas thógá fiú beagnach ag trididir a chéanana chun se le bháil. Agus sin an difriíocht in na fáin is hon. Fúlachta a bheith rá ocras agus léir bhfuil ocras fós in imróirí líis. Ocras agus fáin agus Martha bhí feice ag going ar na sreatha agus i Chorn Joe McDonagh. Tá an cummórta sin agus an brú sin crutha ag Eddie Brennan san éireann. Dúsáid sé cúig ar gacha le lá donna fearinid agus mar sin crohínse sin levéil níos airde agus cummórta sa stócha agus tá se le eáil an seo aniu. As sé spéisiú go siad a gimmart ar an levéil céan ón chéad nóma tá caidána chu agus níl caidána sa tris titan mar riar níis. Tá sé seo daint séara titanse seo chuoine níis. Ciarán Doyle Puinte bhain ag a hana féin. Ceann eile bhá Puinte ag Ciarán ó hána sé isteach ón níte. Blanta amach go deas ag Egerton. Tá ríiste le fear Luis ar fáil saoir. I do bhadéir ní slachfa leis na pasna. Kavanagh bhfuil Puinte eile á lorgaige. Siar leis. Seo chuin Niall fáil. Agus Puinte eile ag fáil. Agus mar bhí sé rá is an numachas spás ag an líis. Haid ar fad in is sé gíra a ainimach ar an chlár scóir. Sin ag díreach agus a rís chunig mar éana Lions agus tá mé antóga leis ó tháinig sé ar an barc scill ionsaach aige. Chuirg sé Séamus Callanan ag gcuimhna dit nuair ecann tú ag réithe agus a gúsáide an Cuán. 8 pointe idir na fáinis cuma Tráchtaireachta ar imróirí in Iarmhí. An rás ritecha is stáile mag seochuin Lions a ríiste a trosló go fada buile álinn. Agus an captar fada lífa chuireach sé Séamus Callanan ag gcuimhna bit. Se agus bhí sé sin go hálinn just seach ag an beag suas agus an Trasnáin go héasca aige. Agus rís na scór na aimse ag Cluiche go dtí sa car fithe dó, dó fithe car cúig seach déag, héana fithe dó an láfiére a gcuine an Iarmhí agus an neomh trí
fiche dó anna scoráil. Anna scoráil agus mar bhí mar ag rá rih an cluiche tá cumas ag gachéine ón lína lecuúlaí ar aig a scór a thógáil agus mar luigh tú níos móna uair bháin a rithne an cluiche seo le táíon Eddie Brennan agus an mion sin le feicáil ag nachil le gnéad an imirtaniu ólís. Bech fós choirí ceist go fé hen an 90 I chéile ach ní héineoh an lásdócha bheith tuairteach fé sin suas na parc a roiiste leo. Cosan bheith ó Egerton bhí se os choirí chéile Chórcaigh sé sin Bergen a daimtí go Beidh mar bhí sé an ngort an áit Cavanagh bhí gasstrú brog agus stocaí agus a socrú gearra beag ar a chuis. Lagíireacht se box éir buaite is fecha seo Beidh Laois ar fáil Paddy Purcell a puinte uig agus a sé tríte ige nach sé mithir dhéisiige. Well bhí díreach chunará tá na doras ar oscailtain is ach tásúla gom go nimróig an Iarmhí an cluiche amach an is agus go dheog siad cúpla scóráil níos mó. Trí bhaid a chuid an na fáinne. Joey Boyle, Harsha Drasná, puinte eile ag an Iarmhí agus Joey Boyle. Westmeath substitution. Agus amach le Alan Devine den Mort agus iste le Darragh O'Reilly. Ceannómant ar liad le machtan sa an áras éanaim am chúitimh breise an áfreisin chomá. Agus fiachar se ha pucs ar buaite agus á Luis ag siúil leo chuna hógan Cavanagh a róin feicige is léir de Mark Rowland a tabhairt bhí na pucnas ar sa as tíon ó Cavanagh puinte eile aimsiú a hénig. Tite sé seirsteach go dain séach sa Ceannóg agus beag deise le Cavanagh. An Iarmhí an sanna stocha Aoife hablion matréis fe go dairg le Ryan a dó a bhuachaint had Maxos I Ryan héna chéad balt uair me 3 blian le sin baintamachacha ach ar numláán in jog stocha dímách nach a go háir an clúd ná déag déarnach. Se díamach go leor tuiscin agus beag díamach orthú fuú féin mar ní raibh an fuinemh nó an rá éire a heispáint le sé cear go leor beidir bhfuil imróí níos fearr ag líis ach fós féin caiith tú díreacht is fearr dhéanamh agus beag si díamach faoi sin is dóilm. Mar bhíidir cóngrach do chud is mó an cléh fiúin is trí bhaid a haidir na fáinne ach na baidí na chainte fiocht is mó. Se ach ní raibh siad ná an bearna sinna a leidú agus ní héanaach raibh an cumasacá just ní airig lo mar bhí líise ag immert ag lerát ebre níos urges dóilm agus sinna an difreacht is mó. Agus mar luachtas doch an cóhaidbrú sticks na tosa go háir lína lántasach níor bhóhann slitar taibh stigan san na chruthóch deis na baide. No agus ní fuair siad an deis chun chum na féine a thuirt dóibh ach ar an numlán ceapan gohfuil lís níos fearr ar fápéir agus ar an barc aniu ach mar a luigh tú níl sé críochtnathe don Iarmhí ar chorabé le beag siad thuas a rainna héana an bhíonn se chuing tá an fearn fós anóg tá Joe Quaidlo beag sé ag fálam agus ag féchantar seo agus beag sé planád an bhíonn se chuing tá cúpla daoine in asnamhá aniu a beag beidir go méid th neis an bhíonn se chuing so tá anna chuid le súla a bhíonn se chuing agus beag fánn díalta seir chu an nurig agus imlíana an bhíonn se chuing agus is dócha níos má taithí aá comá. Agus sé sin Cillian Doyle an pulla an chuile buite agus glanta amach gan áras chail an Iarmhí churann Joe McDonagh an bhíonn se caite chomá. Denta go deas san air ag Owen Price ach siúhí an dain an dacrocht smó an jog. Éonar go múltar an sitar isteach mar sin níl duine tréis a bheith stigan son.
Aaron Craig go bhúil an taisteach ar mar an Iarmhí Paddy Purcell has sé fóstal ar a pointe a hénig ar deire a point aimse captain na fórna sé tuite again. Agus stíl ítach an sin, fiúg sé suasa go Ceannais agus just bhí sé go háling faoi dhearra. Ceannais Craig stigar an Mort. Conor Lynch. On the wall, snare fad John Lennon. Lennon down. Ní héabhar dó manisce Lee Clear. But Dasim Higa. Se agus tócha go bhfuil ar an taobh eile tá Líois an bhró dúlas an taspáintas a thug siad inniu, bhí siad sucr thón tús, bhí siad muíach, bhí siad sais fócusathe isteach ar an posta bhí acá agus an job bhí a cóthar an chluthe. Agus bhí sé sin súntaach i rith na bliana agus a rís gan a bheith teacht ar an ómarcin is féidir bhí an Eddie Brennan eáil agus bhí an Kilquinnig agus an mion nós an bua sin a eiscint i ngach slí inniu. With the reach deile agus aimse godas ag ná fáil Tarna Fuinte ag fáil de hénig. Agus imrófar Erliad chuig nó Madame Coitive imróí Iarmhí boch. Níl faichwatha bailú leo den nars. Kavanagh Allurug, Rock again, Nimran, Rock back again, Tranona, Shagadiet, Nart Lerig Foil, Glanta Suas, Harish, and Inach Trur, Tassi, Tavistig, Egg near V, so Cheshire Cool at least, or Himpler Hut, as a mach, let Loish, a Shahun Dunphy, and the tree, Shiller Queen Dele, Merclave, Gimmert Squeak to Dunphy about the sun. Cuann sé an ceiste ná ar Cuán faoi tionach ar bheitthe gimmert a gcuine na fórna is mó sa tír, bhí Líois gimmert a gcuine na fórna mór am líana agus níl éon áras ach go gcuann siad lena immert agus lena taithí agus tá panel ítach forbartha taobhiste de bhliain amháin an seo Líois. Agus tá Cheshire, ceapan Cheshire fear ina úsáid sa aniu a choiríis, so deisínta go chun taithíáil ar an lás mó. Seach níl is a cehrúáit arain haon bí Beidh Laois búáil Jerry Bháil is chóscóir le ceathrlach chaidir na cluiche eile ach mar bhí se sin taithí agus sin cad a déir fáin in os Líois is níor bhí níon utha ach bheith gimmert gon na fáin is fear chun minic son gus go bheosáid an caiidán na gcónaí. Sin é go dtíreach agus an tain slí chun éirí níos fearr ná bheith gimmert a gcuine commórtas tá níos fearr ná tusa tú hain. Bhí mé a parc i bhórga an bblion seo níos luithe sa bblion agus chuir sí taspáintas maithasteach a gcuine limnach an ihe sin agus sin cúlaíon eile de Aaron Dunphy ach chuir sí taspáintas maithasteach an seachas na cína chuir siad ar fóríil sa chéad le rinne siad an job go háir sa chéad le so tá annach chuid le tógan deir dó Líoise san an bblion seo chuin. Agus tócha de aon imróir. Tá sé níos éasca immert ag caiidán níos irde na caiidán níos íste. Suir tarníú síasta dí droch le bhéil má an cluthe máil agus botúine. Se bíonn sé máil agus bíonn sé níos fisiciúil agus ní bhíonn tú ag ní bhíonn an spáis céine ann nar tá ag gimmert ar an levéil is irde an ceart tá sé bhd níos éasca mar tá tuiscint níos fearr ann, bíonn an líróid agan isteach níos crinne, bíonn sin níos luas fearr agus uann sé donna imróí maithe í bhd níos fearr ná bheith gimmert a gcuine fearna níos lige tócha. Seastocha in imróir go tris meach síos a gimmert chu seoir ní bheith mar imróir sin seir feint siad annaíachar le bhar nach meid an íróid nach go tú suúil leis agus deisir máide ach riail an táist an immert ag an réiteoir. Agus nómach le meachtansa agus an Iarmhí héana fé anna scoráil utha ach nuair géad tú trí fé sé agus Cillian Doyle anna has bánta suig hénig. Héana de ag Cillian Doyle go díosa a seach an tuairt fé báide buaicphointí seo éasca do báidóir Luis Ender Roland
agus seochuin is éan na lines. Buaicphointí ag an Iarmhí, Chrócaigh go deas. An sonna go an Price, a sé sás a tuairt pe na pointe. Cé go Beidh Laois, bhaite leis an pointe. Well, tá Jonathan Maig na fearinna a tháinig is teach don Iarmhí, like Kieran Doyle, Derek McNicholas, Owen Price rinne siad go léir go maith. Agus mar dúir mar hana like tá anna chuid le obair le san Iarmhí, you know, taobh muta an taspántas atá a chur i láthair a cáinniu. Agus sé seo John Lennon. Níor ag leis sin choráir sé dras ná. Agus an dá éan sa an áras speisiad fós. A chléilecha, is siad a gimmert a gine Chrócaigh nó Blackí stáile, mar bhfuil dul múram. Go chluí cáile an chluig Cathrú Ceannais an gréibh. Amach le Purcell. Agus leis sin hana dóg déarnach séite. Ag an réitóir Colin Canning agus an buaicphointí go hélas go hamán. Cluiche is Eddie Brennan bra sásta agus rian Eddie Brennan le feiscint go hamán tríd an irin. So Beidh sa cheannacha a gcónaí Joe Craig begar bheith dearfach agus sása sin líon achas lá an Cluiche atá ann tróna inniuh agus buaúntach aimse chu agus láúntach dá amán an Cluiche. Gábhíle sa chuig nuair déarnach go ráidir an sa. Agus an cheadbáta chuireann Joe McDonagh buaite chu 95 bhuadar craobh na héireann a chur fada ó craobh náisiúnta ó bhuachaint. A sé go díobh dóibh. Agus anna ládas na himráirí sa anna obair churtha isteachacha ann as bíonn sé go díobh mar éiríonn le deire bliain chorann a thuairte bheile. Se agus le Eddie Brennan cúpla spruc amach ag tús na blianas na man dúirt sé like bhí sé ar thóir sais rá beag fannach suas sa srá cólánig sé sin anis, you know, an current seo sa McDonagh agus beag sé craobh lion an bblion seo cuaing agus tá, you know, gafar leag sé amach tá sé cólána acu so blion den céad go dóibh agus go háir donna himróí agus an luchtaíochta lád an céad go an seo barca Croke agus cafa bheith anródú lastan féin. Se anna lá go díal ha feicagain an scór deireadh an sa ná Cluiche 36 an Iarmhí héan a fithe héan. Agus chluthe tainmhach ar fáil sa tarna de thosaigh an Iarmhí nútáilta sa tarna rá scór leistigh don nómat a bháinne chu cheapan mar béidir gráidir chun tachtain íar gan áras ceithre faointe bhí idir na fórne ag le hama ach an son i níag é sin céile ach Cavanagh a tháinig chun cín agus Purcell trasna Bergan a bhí ar an ghart a náid Cavanagh bhí gasú brog a caide a daimsigh Beidh is dócha go bhris cruí an Iarmhí. Dairigh le cúpla scóráid a sos stúd san ile ach an áiríre bhí Cluiche rómhadóibh agus na tosa idir fad maithabhta na scórna a aimsiú. Agus Cillian Doyle an agus Aoife stocha anna chreideó Cillian Doyle a choréis gachéon tosaí a bhí ag Cluiche maithabhta a scór aimsiú. Se well de ceann amháin de Cillian Doyle bhí siúrna cethir de líise ar leiad agus, you know, bhí sé cumadaíd sa cluiche sa chéad leach nuair a chuig sé as an gluthe sa dara le bhí siad imethe, you know, agus fiú go raibh siad gongra golóir uair nó ró le gáfaoint idir na fórne I gcónaí bhí an freigra sin ag Cluiche connic tú Stephen Bergan an sin ar éana Lions a rinne, you know, iarachtaíonnta agus na furinna go léir, you know, a thug rud éigen go dtí an cluiche, so, you know, láionach de Cluiche agus gan éon áras Beidh an fearn is fearr an lá. Beidh agus doch an 100 ar handarsteach. Bhí ar fadar bís an slitráid chun pointáid ba féinnig agus Paddy Purcell an immert agus an fearsa éon na Lions. Inse anna bhagus a tauchaí má os a thóir siúd amach ach níor thugan níor bhí suasach bhí rud éigen bhil bhí splancuatha ach níor bhan cum ortha go dtiocach se. No, beidir go raibh nar bhí sé arthú nó rud éigen mar sin, you know, agus an bhíonn se caite in mionna chu, you know, agus an díomá bhí arthú an bhíonn se caite. Uaireantar nuair bhíonn sé an tábhachtach dit ní imríonn tú go maith mar bíon an nar bhí sin
art, current size struggle nor again art, cath for credit into her deletion, near stuff she done kid no made, and Rata Ibra has brought you fewer nor a four, an Iarmhí and Lava Nuachta Urno go, Honig she the rash Rishdale, August Shine Eddie Brennan, August is feckin' to an Glunder attire, Trish Lian Moore. Asha good deal for an Banishtiecht, Eddie Brennan, Tommy Fitzgerald, Fran Dowling, August Niall Corcoran. Asha good deal Fada Vista. Imrory and Leash gan ára stocha is fiú an nóbar gachéir agus is siad sú de bheith go dul suas Ardán EO gáin and is sé seo captain na fórna Paddy Purcell ha below capé aige agus brun for Chorn Joe McDonagh ar siú gan cúpla nómach agus é seo man is le uchtrán cuma luach lascail. Gwainúis le son cuman luach lascail bhálum tréis lú leis an gairan as an clé sportú le thuirtú dung inniu. Cobrón Iarmhí Beidh Laois le gcuibh. Géim gachrá an gairan sa comórtas ile éireann as seo amach. Ach inis chuireann sé áthas móram cogádas a gabháilde chundaí an Laois agus an Chorn Joe McDonagh a brunna captain an Laois Pádraig Purcell. Uachtarán cún luach lascail gach duine atá í láirí bPáirc an Chrócaigh inniu. Tá an áit orm an cuireadh seo leacha ar friúin Líosa! Firstly, I'd just like to thank Westmeath for a brilliant game today. Throughout the years we've had some great battles and today was no exception. I'd also like to congratulate them on promotion to Division 1 of the league, and I've no doubt the experience will stand to you and one day your day will come. For me now it's been a massive honour to represent Laois all year. I'm extremely proud of the boys down here and they've worked tirelessly. We've had so many hard days in Port Laois and today it stands to fruition. It's been a dream of mine as to play as a young lad to play in Croke Park, and today is my first ever time to play here, and it was what an experience, and I hope there'll be many more days for Laois. Today has been a very long time coming for Laois hurling. We've had a lot of low days along the way, but all the tears down through the years have been worth it for this moment. For us to wear the blue and white of lovely Laois makes us extremely proud, and I hope we've made the Laois people proud all around the world smile and be proud to be from Laois today. We have a lot of people to be thankful for helping us to get here today, but no more so than the wonderful supporters here today watching at home and abroad, and this is for you guys. We want to thank everyone throughout the year, starting back in the World Cup match in BEO to finishing here today. You're very much part of this, and we hope to see you all back in Port Laois tonight. You stuck with us through thick and thin, and I'm just delighted that you got your day out in Croke Park, and hopefully a day that both young and old will never forget. I just want to thank our backroom team, our stats and analysis, Sully, Jack Harding, David O'Brien. I want to thank Bosco and staff for the food all through the year. For Arthur Dunn, our nutritionist, our sponsor Matty Walsh and Magner, our hurley and water carrier led by the great Johnny Keeley, and one of the proudest Laoismen I know, and I hope he enjoys this. To the county board, to Peter O'Neill, Niall Hanley, Tom Clear and all the boys. To our physios, Alison Holmes, Ross Brown, Mags O'Shea and Laura Finlay. To our doctor, Sharon McDonald. To our secretary, Anne Barry. There is nothing this woman wouldn't do for Laois hurling. A true Laois woman. Any 33 lads on the panel or management ask for Anne will get it for us. And for everything you do for us, Anne, we are very grateful. To our management team and strength and conditioning team, these boys work hard. They put in a fierce work since October, and it's unbelievable the shape that we're in. They even got Ray Mullally into shape there, so. I'd like to thank Dave and Donald for all their work. To Niall Corcoran and Tommy Fitz and Fran Dowling, three extremely passionate hurling men who put us through our paces throughout the year and allowed us to express ourselves on the biggest stage of all, so thanks very much. Fran Dowling and Tommy Fitz, two Laois legends,
And this victory is for you and all the past players that never got this opportunity. So this is for you guys. To our manager, Eddie Brennan. Eddie made us believe in ourselves when most didn't and put his neck on the line coming to Laois. Throughout the year, I was always asked what Eddie Brennan brought to Laois, and today I can honestly say he brought huge honesty and belief to this group. And all he ever wanted us to do was achieve our potential, so thanks very much for that, Eddie. I've left one man out and I want him to come up here now. Pat Delaney, come up here now. Pat Delaney, come here. Pat is a storyteller, a supporter, a loyal friend and a father figure to most of us all, and the biggest legend you could ever meet, and I'm extremely happy for him today. So this is Pat. Agus sin go díal ar fáil leiscint agus Aoife focail dearnach go sa lá úntaach don Laois. Is léonanta mar seo chuann tú an grá leis an Cumann Glasgow agus mar canic mar Pat Delaney an sin ach cé go tábhacht agus tá an lá sin de luchtlanú na Laoise muintear atá fián faoin amháíocht agus tásúla gom gnéananig si go machchan seo den cuile an bhíon 8 bblion seo chuin comá tá an cumas acu agus tá an commórtas agus an cultúrcra atá inis i Laoise so gachar orthú agus go méid ihe ionach a cánacht a bpáirc Laoise. An cinnte go méid ihe úntaach go héasa san a bpáirc Laoise anach. Anna imirt ar fád wathe tróna Anna scóráid 3-5 a chu siúd agus leis siad a súil le go méid saoir níos fuide go béidir gan áras. Leis siad a gimar an roinnt seachtaí agus leis siad súil a dulchan cínealaí an bblion seachúin. Agus sin bhfuil winne tróna banna go déanar na seachna beag heile cumáin gan dé céad aonas deir. Dhíon go dtíon chéad leile wingiléir an só Páirc a Chrócaigh, bíigh go maith.